Twashaka dusabe umuyobozi mukuru mu burimyi, mu bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi, gukingira ibidukikije, ko yokwegera ano mashimwe ahava atangwa kugira ngo baze kutumenyesha ibyaranze bano bantu, ubutore bwabo. Hariho amakoperative muri uwo mugambi. Rero kuri uyu munsi mukuru twaciye dufata kwihutira kuraba amakoperative ari imbere y'andi mu komine yose. Ubu twatoye koperative iri imbere yakoze neza mu kugwiza umwimbu. Nico gituma twaciye dutegekanya kubatera intege. Aha rero uko ari komine 11 zo muri province ya Gitega, zose ziraza kuronka ibikoresho bizobafasha. Hariho rero n'akabirya ku basanzwe borora, baciye tubongereza inguvu mu kubategurira ibyo bitungwa, kandi noneho n'abasanzwe baritabiriye umugambi wo kuvomera twabategekanije amapompo yo kuvomera. Ariko rero kiretse abo basanzwe borora n'abavomera, abandi bose uko bava mu makomine 11 baraza kuronka ifumbire ibiro 100, amasuka 27, ibipawa 15, ibivomezo 15, ipompo z'imiti zibiri hamwe n'ikiro c'imbuto z'imboga. Kiretse rero ivyo, muca mwumva yuko bamwe bateye imbere mu korora aribo baza kuronka izo nka, abateye imbere nabo mu kuvomera akaba aribo baza kuronka zirya motopompe, uko mwabonye uko ari amakoperative atanu. None rero nyenicubahiro, twagomba tubasabe mubashikirize ako gasunuzo. Twagomba rero duhere kuri Sangwe Gitaramuka yo muri komine Buraza. Iyo nayo iraza kuronka inka, ironke imashini yo kuvomera, ifumbire ibiro 100, amasuka 27, ibipawa 15, ibivomezo 15, ipompo z'imiti zibiri hamwe n'ikiro c'imbuto c'imboga. Twagomba rero dusabe uwaserukiye iyo koperative yegere hano. Koperative Sangwe Gitaramuka. Ubundi acakurikira, twagomba dusabe userukira koperative Sangwe Kibiri yegere hano, kuko na wene acaronka ibikoresho biri ngaha. Nk'uko twabivuze, biragizwe n'ibipompo yo gupompa, ifumbire hamwe n'amarozwari yo kuvomera. Twagomba duce Rugenda yo muri komine Bugendane, ibiro 100, ibipawa 15, zibiri hamwe n'ikiro c'imbuto c'imboga. Araza kuronka niwe koperative Sangwe Mahwa yo mu Ryansoro, na wene araza kuronka imashini. Twame dusoma, twame dushikiriza abandi. Uza gukurikira aza kuba Sangwe Mwanzari muri komine Akebuko, na wene aza kuronka imashini yo kuvomera, yongere aronke na birya bikoresho twashikirije abandi. Abo baheze, tuca duhamagara koperative nk'uko mwavyumvise twashyizemwo akabirya kubera hari umugambi wo kuvomera, twategekanije ni motopompe zo kuvomera. Tugaca dusaba yuko abazironse bazoshiramo inguvu kugira ngo bongereze umwimbu.